hospital o tlang thangwi chwng bono nairogwi chini oro tongo. Boni tlang nairokmani kagoj rok. Chwng bono thana o loge loge abo khai manya, chwng bo to nangnai hinma sokjaliya ba tlangjaliya. Hai phano chwng bono WhatsApp twi khe rohorlaikha, borok sana hwnkhe ba chwng rohorlaikha. Bo borok bai khe bono twiwi khainai kha chwng to siliya, apho chwng chini yago chwng narwk tongo hai se bono bo. Hinkhe tak bwskango chwng thangnai 31 tarikh o chwng gothona wngmani pore o chwng gothona wng paikha hinkhe chwng case kisi sasa rwjakmano chwng kiri tongwi wngya hai se. Chwng case rwjak laha, rwjak laha, YTF chwng thikna tongdi, chwng borokno thangwi chwng ma swngni ki karone norok chwngno case khai kha hinwi. Bono tabuk aswk pailiya, chwng siya hinwi ang busi. Tei masa Songkor, bo hwnkhe chwng demand tongmani chwng damaya, tamni nirok bahai khe tangna chwng daya, nirok chwng siya, amo chini sorkar chini itsa hai khe bo kok sakha ta. Hwnkhe bono twi kisa kok rok banglaina ha, bo se hai. Bo se dapor ma khe hai, nirokni jepha CM pha phaidi ba, jepha montri pha phaidi, je kuno twi phaidi, hai phano amo ano mungsa khailiya, omo chini sorkar, chini sorkar, chini odhikar, hai khe bo sakha ta, hai khe samani pore joto phai hai kisa daga dagi wnglaina ha. Hingke joto pal phailaina ha, pal phaimani pore hingke omorok phaikha, BDO sir rok phai ha, BDO sir rok phai borokno sapaina ha. Jotoni tangnani odhikar tongo, oro party sarty ta khaklaidi, joto tanglaidi miliwi. Mili tangkha jang tanglai phano demand no je demand rwmani no bono twi tanglaidi. Nalani demand khe nala tanglaidi, bagan rok ma hai khe ma khlailaiya joto. Hai, aswk ohongkar wng phailang bo. Hwnkhe bo kaisa ba hor ba phaisinai nanglai. Hor hai khe ta susongdi. O yang achuk tongnai, atharo bola achuk tongnai bo hai. Ha, ta thaklaidi. Hai khe si sahai tongsi bo. Hai khe tong yaklai mili juli tanglaidi. Aswk khe kwchang kwchang lainai, tongthoknai, chathoknai, takhuk bai takhuk mili lai tongmanai. Nokhla thansa tonglai manai. O jinis nokhlainai. Saliya, bujokliya, bulai rwani, toklai rwani, nini o bai twma phosol phainai ba? Twma phosol phainai nini? Borong se nijeni takhuk bukhukno butharmani nini obisap si phainai. Kajei omo hai rokno mili juloi chwngbo romani tongkhe ro sanai. Nirok bo rata rati. Chwng chorono thangnai. Choron jokhon Gaksoba o hor bachanai, tokhon Rampodo mwthak maya khanai. Obo sure. Ses kale tang khainai, boni tini oro todontokari phaiwi, uskani muluk rwui, Tripura Mothani mungwi case jalo kwlangmani. Abo sorasorini tini Tripura Mothani wngwi bikhubdho jokhon basa phuru hwnkhe Rampodo mwthagwi maya wngnai. Ses kale oroniyo 31 thake 1 tarik porjonto bo oroniyo phaiwi Gaksoba o rajnoitik alochona khaiwi Tripura Mothano case jolironi bangwi tini sadharonto MLA wngwi oroniyo tini boni kotipoi mustomiyorokno uskani muluk rwui tini omo hai khe bibranto khai thangmani. Kintu MLA wngkha hwnkhe bo rajniti kwrwng wngkha hwnkhe bo jono sebani eto tongkha hwnkhe bwkhao apran tongkha hwnkhlai bo tini santo sisto babe tabalaidi, jani ja jano, jani ja dol samung tangwi tonglaidi. To phano o Gaksoba o santi priyo babe bosobas tongmani wngthung jonogon. Omo hai khe bo nirdesh rwmani tongmani. Ai, bichar khai bai chehar tokhak di, tokhak ro bichar khainai pui. Bo muni sotong nu MLA Rampodo. Hi saidi. Saidi, Badur, ek salo Bijoy Kumar Rangkhol loge go hingwi retire wng phaijak. Hi sadi. Kiriya kho ang thwiyani. Dophani bangwi thwiyano ang kiriya. Ani saichung bektigoto. Ibang kok sai thangnai. Thwiya phuru bo thwi thangna. Bo kunu sorgo o thangbo pap wngya. Daphoro bukhoro. Kubui kokno ang sanai. Nirok nukya kho, siya kho. Asi sonrogo tham, tham kok wi rwk pherejak khe, kwrwi kha, kwrwi kha hwnwi sani. Andolon khaiwi phailai laha chwng mwswk jora twi tabok bachai. Hakhe nwng ADC bo toi phailai jak. Bono sade o nini 1.5 phut deho, Rampodo deho, boni takhuk bukhuk borok bo ADC haphang ha. O ADC area ha bo si bachagwi kok sai tongo. Bono sabani rok ba bada khailang bo, bono sabani rok ba kasolang bo. Nini bwsa bo Tipra Motha khai tongo, nini bupha bo ek dino salsa o dopha hani bangwi thwilangwi si ADC toi phai tongo. Nirok miya miya okhlai achainai bachainai rok le twma le buji lang ba, twma le si tha lang ba borok. Mwlang mili kok ta salai di. Phai de takhuk bukhuk bachwi dada. Sorkarni samung hakhe phailaha, oro lama ma hoknai, oro bagan ma hoknai, oro nala ma choknai. Chalai sidi ko, kolom twi hukhlai si chanai no saba phaile, sobani order baile norok samung ta, samung mwthak lai di. Bapre, chwng uanajaknai kirijaknai kwrwi. Jokhon block tala rwlaimani pore hwnkhe DM, SDM rok sa chini digi si support, aino to support khai tongo. Kirijaknai kwrwi, uanajaknai kwrwi si. Jokhon chwng block tala rwmani pore hwnkhe twlang thangma khe bo bokol baisa kana si. Hwnkhe ba oro kotor kuk tongnai tongo. SP doho, DSP doho, DIG kotor kuk tongo. Ronai de kana, roi to bojanai de kana, hi sum sola hubla lokap thangnai mansi kana baisa khe sum sola khe da. Ronai de kana, roi to bojanai de kana. Tuma nirok Asami to boma ba mokol sa baisa nukya kana bo de ogroponthi. Hi swngjak bai lang hom le dor karo e o siro. Thu bugi phailaijak, si phailaijak, takhurok bukhurok dukho tangdi, kha khe tangdi, ta wana. Chwng tongo. Chwng okra chakra jukti purdi agini samung tang phainai rok, ba agego 80 sono ba 80 ni 71 swkango kisa gothona gothai nugui phainai khwnai phainai, bahai khe cholai phai, bahai khe tangwi phai. Nirokno chwng jukti purdi chagwi chaya, phiyok jagani lama, yok sagani lama jukti rwnai. Chwng himaliya, thangmaliya, kharmaliya. O chwng hi jukti rwmani samungno nirok success khe tangwi, nirok dophani ha phiyokjagwi, nirok thansani mario bubagrano phunuk howi tongmankhe bono nirokni dhonyobad, ashirbad, Tipra Motha ayuk lokthwng, bubagra ayuk lokthwng, chini dopha phiyokjakthwng, oro kok thaisa thaini samano jotoni thani o ani khapangni hajama rogwi ani chaya chukya rok tongmano tongkha hwnkhe nakar bai jadi jotono hambai.